Nin wóolik a láak'intiko'one'ex le je'ela' tu xóot' tsikbalil le péektsilo'ob le k'iina' waye' tu chíikul Tele Yucatán. Tu jaajil San Crisanto, u jala'achil Yucatán Mauricio Vila Dosal tu k'ubaj túun áantajilo'ob ti' le nu'ukbesajil u k'aaba' Peso a Peso, componente pesca yéetel acuacultura. Tu k'ubaj áantajil ti' 270 chuk kayo'ob ti' 21 p'éelel méek'tankaajilo'ob. Tu káajbal u meyaje' k'u'ub túun nu'ukulilo'ob meyaj uti'al chuk kayo'ob tu tojoltaj 41 millonil pesos. Tu k'aaba' le chuk kayo'obo' Andry Angulo Tamayo ku ya'alike' le nu'ukulilo'oba' yaan túun u ts'íik ti'ob ma'alob páajtalil ti'al le meyaj ku beetiko'ob ich k'a'anabilo'. U jala'achil Yucatán tu ya'alaje' yaan u je'ek'abta'al tu paach k'iine' kúuchilil ti'al u páajtal u táakpajal máak u k'áat le nu'ukbesajil u k'aaba' Peso a Peso ti'al le máaxo'ob ma' páajchaj u táakpajalo'ob ti' le k'iino'ob je'elo'oba'. Tele Yucatán ku ts'áaik k'ajóoltej. Le je'ela' leti' péektsilo'ob táan u yúuchul tak ti' le súutukil je'ela'. Payalt'antikech ka p'áatakech a láak'into'on waye' tu chíikul Tele Yucatán.